Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe Radio Kazi, nani radio ya Mwadjapari, hudja Mitsamihuli FM, nezemba waze matangazo, wakudunge matangazo yahatru. Usiku wa leo unu tarehi 3 ya mwezi wa mars, wafikiao mfumotsanu yahe tarehi 3 ya mwezi wa mars, mwaha 2021. Rende na ulahiki harumwa le ze studio zahatru hau mahadisi rayatsaha uhusu ye mtrangazadji wa sport wahe le gazeti la twaifa la Al Watan, uparwa Elidine Djuma, ikao owakomori ngwamdjuwao ha windji, hapvo yakaya heni mndru ukorenga, ukusoma le journal la Al Watan, zihusu ndrongoo za sport, ye uona uke ukuzandziha Elidine Djuma. Elidine Djuma, ye ufanya misafara haku hadunga ndene Cœlacanthes, wadjau misafara ihusu wo sport. Heli délégation ya Komori rohao, sha Elidine Djuma yo ka mongoni mwa watrangazadji wakwenda wa couvre ze ntsavuho, heni mahala Komori yadjihundrao. Epvo nge karitsutsaha rike wale, hapvo yakaya rimfanyiliani picha la Elidine Djuma. Ngaridjo ndjia harumwa ye mada muhimu yaripveha pvanu. Nde ihusuo ye match baina yahe Komori nane Togo, idjoka urewa ye tarehi 25 yaho mwezi wa mars, yo ngedjoka yahowa, eka she hisabu kadjanipvweza. E namna wandru wadjitayarishao uliho de sélection ya Komori, wadjau we mtrangazadji wa sport, sha raha redja huzisa le suala ilo, bila shaka wa Komori, waka waono ukaya huka uparisiwa no wade wahe Covid-19, Mngu adjalia tsawe ya pvaha hupvono, message hindri wadjopvesheao wa Komori wadunga ye matangazo yanu, hapvo yaka huka uremwa no wade wahe Covid-19, apvasa alhamdulillah, ngarambao hupvono, ngawe en forme hu récupérer pia, namna. Ndrongoo ya ndani notsogoshila marahaba isho bashinu, mahadisi rifanyao. Na ushukuria wo wingu haswa. Wo wingu haswa, parce que besema na leo mndru yalo hai, ndo wingu rangu, wandru wendji waka uzingara, ko nusu ya hau kartsi basi nao leo, nusu hau ngo uzirewe, mimi tsami. Hau shukura Mwenyezi Mungu, tsami, ngami pvanu, ça va, besha ngapvo nusu za ndrongoo ko katsu, kadjatsanganya ndjema ndjema, sha zo za shukuria. Apvaha ndo kwambe sena djo hamba ndo kana wandru wa amini. Hesa ngapvo, amdjoka ngapvo wandru, ngapvo nusu ya midji. Ko hama Covid-19 ngwairengao mchezo. Waminika wade nguo, ngo dhuruo, ngo wao, ngo tsindzao. Mimi leo ngami pvanu tsikantsi, ngamtseho, ngarihadisiyo sha, ngapvo nusu za ndrongoo ko tsikanizo, leo mathalani tsinizo. Heno wakati mathalani yamremwa ni crampe, ngapvo, eka ngawe hule ngo ndrongoo zo, ntsuzi renga ndro, ngamsiho haku, eka tsika ula mbila mkata pvambe se ngamlo wa kamili, ne tsinu mwana kanizo. Ngapvo ko wadhuriha hakura nami, sha naritso shukura Mwenyezi Mungu ba o muhimu ndo kamnge harumwa ardhi. Ngudjendo, iza bashapvo, ndo ngudjo ndo djitsaha ho wakati. Marahaba mendji bwana Elidine Djuma, mtrangazadji wa sport wahe le gazeti la twaifa la Al Watan. Hunu ngarindjiao mwoni mwe mahadisi, kandza ridjuwe e namna e Komori idjitayarishao ho mva wa technique, nano mva wa ulahiki ye ekipu ya Togo, hapvo yakaya e Komori ngelindiwao na ngiyo na bahati, yaani, ze statistiques, namna wandru watekelezao, rikandza ridjuwe uripvenulie namna ye mitayarisho iliyo baina yahe, ye match iyo yahe Komori ne Togo. Pvanu leo ye mitayarisho iliyo muhimu ye ekipu ngiyo. Kapvatsi wandru ko hura wakoza, ho windji wahao, ngo wanono, ngwafanya entraînement, wasa ngwaroze match zahao. E fédération, ngwendao na upanga ye match, hukaya wasa wakubaliana. Ndo na ye CAF ne fédération ya Togo siku wadjohira, hama ndeli wazamba umwandoni. Ngwadjohira ye tarehi 25 ya mars, idjoka usiku wa yahowa, ho stade ya Maluzini, harumwa saa 9, yo nde ilo fédération ambao. Besho tsiono, mathalani harumwa ye ze documents ye CAF watowa, wamba ka ngedjoka ya saa 1 za masihu, sha ye fédération hakikisha ke match ngedjoka saa 9. Apvaha ezabakisha ndo kana wadjo kore match wake wanono hata tarehi iyo, e fédération wakane motivation uyo hata e tarehi iyo, et puis wanu wadimu washangiria, wadje wawadunge, wawasindiha hata wafuze match iyo, baina hao na Togo. Bwana Elidine Djuma, ngaridjuao uka match djiyo, ye Komori ngelindiwao haku haku. Ngoniko valeur hindri harumwa wo mtezo mburu unu baina yahe Komori ne Togo? Wanunu, hama nde hilo mwendji wambao, alwatwa ni kwatsuko so zamba ndani ze mbawa za matangazo zindru djena ukaya inu ngedjo kondji harumwa e tarehi, harumwa ze mbawa pia yahe ntsi, baanda tarehi ya 6 juillet ya 1975, yambe se date ya le 25 mars ya 2021, ngedjoka mongoni mwe madate mashuhuri yahe Komori, hesa baanda maha 17, yambe se, au maha 15 ya Komori wandjia harumwa ze ntsaguo zahe CAF ne FIFA, ngwadjo kenda harumwa Coupe d'Afrique. Ilo date, yo tarehi ko heni mdzima ndasi Mkomori. Ro wandru ko handza mpira, ro ko kwawandza, ko ngwalindiyao. Hesa ntsu ziredjeza kabla ya saya, o mpira mdru lelo, surtout no hesa la kanti. Yo ngiyo mongoni mwe ze ndrongoo ntsashi pvanu ntsi dju, ko ngazitsanganyao wanantsi, ngetsanganyao e masiwa, ngodjo parisa ngapvo mwana Maore yapvo, Mwali, Ngazidja, Ndzuwani. Bali wandru ko Wakomori sha wazalwa Farantsa, walelesha haiho, wodja pvanu, au wakodja pvanu hasibabu de Cœlacanthes. Ngapvo yasa ka yo nde ntsaguo nkuu ko pvanu ntsi dju wandru hilinda, harumwa izo, heni mndru ngulindiyo ka le date ilo, wandru wafuze match, ili wandru wadje wairenge, waisherehi, hama nde heli wandru wailindao. Yo yamdjo ka ngedjo ka date mashuhuri, pvanu ntsi dju, eka tsoke Cœlacanthes wafuzu. Elidine Djuma, eka e Komori ifuzu, retombées hindri zilindiwao harumwa omva waho mpira wa mndru eka e Komori ifuzu, inadji hwenda harumwa ye Coupe d'Afrique des Nations? Zindji, ndrongoo zindji, ndrongoo zindji swafi. Handani lo kana ntsi ngayidjo uvumbulwa ha undro, harumwa e mabara pia, harumwa e dunia, yo ndrongoo nkuu. Djana tsika udunga, djana na juzi tsika udunga mpango wa Canal Plus wambwao Talents d'Afrique. Ben Fardou wamrenge ya takriban dakika ndraru, hundra nne, wakamvumbua ka we joueur Mkomori, ye ura Etoile Rouge ya Belgrade, ha timu ya Mila. Wende joueur e Komori wa hantsi twamaya ha wo sha uka ngondo arida una Togo. Yo ndrongoo ndjema, ha wakati ko ngoshiyo Birmanie ngwavumbulwao ha manifestation, ngoshiyo Algérie ngwavumbulwao he Hirak yahao, leo ngarivumbulwao Canal Plus ha ndrongoo ndjema. Hesa pvanu, walo iho, wo kwatsudjuwa Komori hwenda hupvi, en tout cas wendji. Sha yo isababisha nusu yahao, au wendji wahao, watunde Komori hwenda hupvi, hata walo na joueur mdzima tso iko nguvumbulwa pvanu, au sifuri. Donc yo manufaa ya handani djoka hundra, ya pvili ngado hundra mapesa. Hesa heni équipe djo djiqualifier harumwa statut yahe CAF yakaya mwaha juzi, 2019, ngwadjo hundra 500 000 dollars. Ntsudjuwa tezo raliwa pvi shikomori, sha mdjoka mapesa mendji, équipe djo nikiwa, djipréparer mda mwezi wa pvenda harumwa Coupe d'Afrique, wahule ze maillot zahao, wahule shahula shahao, walipve ze billet zahao. Na mdjoka yo mapesa mendji kwa ze ndrongoo zo zidjofanyishiha, wabakishe mbapvi. Équipe wadjipréparer après yahe Coupe d'Afrique, au walekeze ze indemnités zahao. Retombées ya saya ndo kana, sisi en tant que watrangazadji, ngapvo ndrongoo djo hundra, hesa yo expérience nkuu ya handani ya ucouvrir événement, ho jimlifu wahe watrangazadji ko, hofanya ze ndrongoo za mitsezo pvanu ntsi dju. Mdjoma watrangazadji waili wararu ko wacouvrir championnat du monde ya athlétisme, wacouvrir Coupe d'Afrique ya watoto ya moins ya 20 ans, au moins ya 17 ans. Ngapvo wacouvrir Jeux Olympiques, sha wo haka mdzima mwaha wu, Hassan Madjuani, wo haka mdzima Gonde mwaha wu. Sha mi nakini ka ye Coupe d'Afrique ya 2020, ketsoke Komori ngwendao, wo shashi ngwadjoka ma journalistes 16, au 10. Wanu besha ngwa wararu wa wendji kwa djamba mdjumwa. Donc, yo expérience ya nyumeni, relations za nyumeni, wandru wadjoko uzi tsanga iho. Ngapvo yasa yokaya ye ntsi ngetsudjo basauha. Parce que pvanu mkini, keka wandru wende harumwa Coupe d'Afrique ilo Cameroun, upvake shama la mpira iho ka Marseille au Paris, amtsombe zondro zidjo hakumu na Real au Barcelone, wadje watunde ka pvanu Komori ngona secret ndini waloni opvo ntsi dju hawo hata tsamu washinde wadjibasauha, harumwa mahakume ya campagne yenda harumwa Coupe d'Afrique, tsamu wendao, mkini, eka hata iho, kapvatsi shinda wabulwa shama au centre ya mpira wa mndru yaho watoto, sha idjo kiri wese Tsandra wende waone ya Tota, wende Mitsamihuli waone ya Zola, wende Mitsudje, wende waone ya kina Kote, wende harumwa midji mbali na mbali, wende waone ze centre izo, warenge watoto kawa ili kamdzima, wapvehe Ulaya, wende wasome mpira iyo. Ze ndrongoo ngizo zindji, ya ukaya pvanu, hama ndeli wandru wambao ngapvo tabu, netsuka lungwalala wafe ha ndzaya, sha wo mpira eka wakati wa mpira udja, heni mndru etso basauha, ula renge kwingwi la mndru tuta likaze, ula renge mfulana mndru tuta ikaze pvo dingo dju. Pvo tsoka mba, pvo tsoka shuhuli pvo ntsi dju, amdjoka shuhuli yenge djoka ya partir ya le 25 mars hata mbesa mndru adjenda mwa Coupe d'Afrique. Ye namna yo fikira huwa Komori no yenshi, amdjoka ngedjo badilia, parce que mdjudja djeni wendji hunu, wadje watunde, ye mpira Komori unu walisa dje, hata ye daraja wahundra lelo. Donc, izo ndrongoo muhimu, harumwa ntsi ntiti, hama nde ya yinu ko, ketsudjulwa mahala hwindji. Bwana Elidine Djuma, we mtrangazadji wa sport, we utsanganyiha ndawe na ma journaliste wa sport. Ye Komori, harumwa mafunvu, djana. Ye Komori ngwaona bahati ya mafunvu mangapvi, ili uqualifié harumwa ye Coupe d'Afrique des Nations? Pvanu, katsi ndapvo na mimo owingu. Tsidjua mba risa mdjiqualifié. Esa ngasina mafunvu takriban harumwa djana, apvo ngasina 95, au 98. Mdjwambe hilo, ambese 98. Hesa lelo, harumwa ze emipira, ese la kantwara pia, kwadjashindwa hata. Harumwa mipira mitsanu, ayi mine wahara, kapvatsi hata mdzima washindi. Washindi Togo wadjukana ndo nao hadzima kwa hata. Wadja waris hata kwa hata na Egypte, na Egypte ngadjoka yo ntsi nkuu yara Coupe d'Afrique zindji, wari finale 18, warenge finale mfukare, yo ntsi nkuu. D'ailleurs, ye Coupe d'Afrique 2017, wo ndo wakaura ye finale ndo na Cameroun washinda, pvo yo ntsi nkuu, ko udjua mpira walo na joueur hama Salah yara Ligue des Champions, ngasina finale ya Ligue des Champions, hundra lo na maha mili. Be sha kadja harumwa ye match sho yende ntsi yahe ni kipwa, ya saya, warendwa na Kenya, wari dzima kwa dzima Kenya, wadja wareme Kenya 2 kwa dzima hunu. Donc, ze hawasu ngizo, ngapvo yakaya, Komori rangu le 5 juin 2016 kwadjashindwa pvanu ntsi dju. Waremwa dzima kwa hata ni Burkina Faso mwaha uwo, ha campagne ya manda zinu kandze nda harumwa Coupe d'Afrique, sha baanda pvo kwadjashindwa. Be sha kwatsushinda, sha kwadjashindwa, ngwarao sawa. Yo andama yokana mkini Komori yadje ke kabula Togo ya mshindi. Ngapvo yasa yokana match yaka le 14 novembre 2019, baina ya Komori na Togo yaka Togo, ikorelwa Lomé, Komori yashindi Togo. Napvo wandru wakahura, takriban ndala wao wao. Wo Selemani, wo Djudja, Wali Amada, wo Fouad Bachirou, wo Nadjimu, Togo ekipa hawo, presque ndala uyo, coach ndaye wa club Leroy, wo Bebu, wo Ama, wo ndala wao wadjo kahura, leo ngwamono ka yo shaba, ngapvo yasa uka kamu warao hawo, ze nvu zo kasikasa onekana mrao pvondze, parce que reka leo idja wandru ngwadjo kondjia umoni yao ngwadjo koka pvondze, sha watsudjo shale kiyo, lahe courage hawo. Ngapvo yasa ya ukaya Togo pvanu hasa éliminéwa. Togo katsi harumwa ye mashindano hata yende harumwa Coupe d'Afrique, hesa ngena nukta ndzima, rika hashindi ze match zahe zo mbili izo kanenda mbapvi hanu. Donc, ngapvo iyo ka Togo ye ngudjo yare, sha hambese ya sauver honneur. Amdjo kaye ye niveau ya tension yahahe yo djare match, ketsaone daraja leo, sela wakati wadjipanga wende ware match. Mi ngamfikiri ka heze nau pia ngazonesa uka Komori ngudjo wa nvu badala ya Togo, harumwa match yahe djao. Bwana Elidine Djuma, ngaridjuwa ka eka huvungua ze bahati zilo na Komori, sha wadjau ngapvo ze performance zifanyiwa ne ma joueurs. Wewe uhangalia hakuu ye mipira ya mndru irewao, surtout nde yaho pvondze. Namnadje coach Amir yadjoka ucomposer ye équipe iyo, est-ce que ngapvadjoka réajustement ya wandru wa nyumeni wadjo ndjia harumwa ye liste yahe sélection nationale, parce que idjo kiri ka ngapvo wanazidjana wa nyumeni, warao mpira wa mndru ikao, ye performance yaho ngiyo ndjema ibidi wa mérite wandjie harumwa sélection nationale. Elidine Djuma, kutsuona uka nge bidi wafanyiwa na réajustement harumwa ye liste yahe sélection nationale, wadje wandru wa nyumeni, hau raha kutsina le dziso ilo. Pvanu opveza matso hangu, izo nadjo utadjia. Izo ndrongo za mbali, izo Amir adjo ufanya, izo ndrongo za mbali. Sha ngamhakikisho leo, izo yanambia Jamal, wonde directeur sportif, Jamal Mohamed, wonde directeur sportif wa équipe ya Cœlacanthes, ne Lala Himidi, wonde manager général wa équipe, wanilapvia ka ngudjoka ushashi, joueur mdzima waili wa nyumeni, na ma joueur wadjulwao harumwa équipe, idjoka uraye ye tarehe 25 ya mars. Apva be sha ka ndopvi au ndopvi, mi be sha tsika wadjuwa message djo sababu ni leo. Hau respecte secret yahawo, mathalan, sha ngami uthibitifu ke ma joueur ngwadjo kaya. Apva ngapvo iyo ka, est-ce que ladhimu kedja ladhimu, ila washa ke ladhimu, pvanu nka le wali Abdou Mkubwa, dami na we hazi rifanyao ya kotrangaza djinu, ridjo hundra mndru yadja rundisize ko hadjo shimiliwa, ye mavuna radjo handza ya rohe, wandru warinike confiance, ri informe wandru na facilité, ye mndru waridjo mbula yadje mathalan. Pvanu leo ntsi zindji, uno kweli ntsi zindji, kuu hama Portugal, hama Espagne, hama Italie, hama Farantsa, ngwarengao wana ko wotsi aswili wa heze ntsi izo. Leo mathalan ndo dja Portugal ngwaresao Pepe. Pepe brésilien, défenseur ngwamresao i. Farantsa ngwaresao N'Golo Kanté ye malien, ngwaresao Pogba ye guinéen, kale wotso ka ngapvo mdjeni mdjeni, ani utsina ta aswili ya Komori amba ngudjo hunu, utsudhani ka Amir hadjo mbalile magoba, be sha hadjo nika valeur hakuu wa Komori raha nuwo, mathalan, ko yadjo amba ka, eka leo dja bahatisha ma joueur wa Komori wa aswili hama Zaidu Yusuf yarao Saint-Étienne, au hama Miziane Maulida yarao Nice, au hama Lihadji Isiaka yarao Lille, eke watsoka joueur mdzima harumwao, dhumani yadja harumwa équipe, wamfikiri ka Amir hadjo nambiwa. Djeli ko wau, ziwutadjia, mimi tsi hadisi na Liamade ngasina mezi mili. Hanambia kana nusu ya ma joueur, hadisi nao, yawaeleze projet leo ne Komori, ye projet leo ne équipe, no pvezo matso wahe sa, wendji, wodunga na uza mpira ngwadjoka, Liamade hari harumwa équipe de France ya watoto. Maha mindji, djeli ko Jamal Bakari hari, djeli ko Rafidine Abdoulaye hari, no wandru leo, hwenda harumwa ye niveau senior yahawo, watsunguwa, ware harumwa shama sha Komori. Iyo kena uziya leo keli mndru dja Lihadji Isiaka, au dja Zaidu Yusuf, ke kafanya namna mathalan Liamade au Jamal Bakari yazifanya leo. Ngamina yakini ka wandru wao, tsina pvukani ngwaparwa, sha ngwadjo helewa ka pvanu projet le sérieux, mkini, wadje wambise ma joueur walo yao. Bwana Elidine Djuma, ngaridjuwa ukaya ye fédération, ipvandza ralani lo hudja ika comité de normalisation, apvasa kaitsi comité de normalisation, sha ngapvo président wa fédération na Said Ali Said Athumani. Namnadje urengao hau uhisiyo e namna ye fédération wadjiprépareo, surtout président wahe fédération Said Ali Said Athumani, e namna yarenga ze ndrongoo uliho ndo mpira wa mndru unu, ulindiwao baina he Komori ne Togo. Said Ali tsalisa mi naye juzi, mfumoraru, djana mfumnne tsalisa mi naye, heze ndrongoo zinu izo, tsi hadisi hata nde yafanya e mandzishi rakofanya pvatwani, hamwe le gazeti latru la djana mfumontsi, rihakikishe ukana ndizo matsindio ye tarehi 25 amendeleza zamba pvanu ya mars, uka ngedjo kasa shenda pvaluzini, uka wandru hata pvaha, kwanu bula wontsi pia, sha ngudjo mvite wa nusu ya wandru, hama nde andalila ya Kenya, kwanu shiliya 500 mathalani, sha ngwadjo angalia namna wadjo fanya ze taratibu. Ngamwelewa kani ye matsi, hama nde heli ya lapviyazo, uka katsusi wa hiyo, ngutsaho ze taratibu pia, heze mbawa pia, heze furswa pia, wafanye washindi. Pvanu leo Said Ali hanambia ukana, Said Ali Said Athman raisi wahe o mpira mndru wa Komori hanambia ukana, e matsi ngiyo saa shenda, badala ya ukana ike saa ya handa, hama nde ze matsi zindru djina ziresheha. Hesa ngamfikiri ngapvo matsi 12, zio koresheha usiku uwo, matsi 24, 12 mbili. Zo 24 zio koresheha usiku uwo, ya hatru yo shende, ya kazi welera mahususu. Said Ali hanambia ukana wandzishi ya mwandzishi jimla wa pvili wahe CAF, wawaparao, wadjuwe, wawane, ukana e matsi ike lera ndzima. Parce que djo kiri ka ya hatru ka mathalani dja rishindi, au rishindwe, au riri sawa. Togo na Kenya wakubaliane namna ufanya wadjo waritowe harumwa ye matsi. Esa pvanu, pvwabasha matsi mbili baada he tarehi 25 ya mars, ngapvo journée ya le 29 mars, idjo ko kamilisha ze matsi zinu. Ngamwelewa ka hasa hantsi commission yahahe wadjo ka lise matsi, wao ndo wadjo ko tsauwa watangazadji wadjo ka henda ndopvi na ndopvi, wadjo ko fikiri ndopvi na ndopvi waladhimu walalikiwa harumwa e matsi iyo, e sécurité ngwa ifikiriyo dje, yo mwenje ngwa utayarisha udje, ketso ke matsi yende tangu masihu. Utsidjo rengwa, ngamfikiri ka ngasina mese takriban mfumo, au zaidi, Said Ali ngwa fikiriyo ndani wandru wahe, e namna e matsi djo pvira harumwa hawa ya amani, na harumwa e hawa wo wahitajiao. Eli Djindjuma, raha ridja kamilisha wa mpango hatru, suhe hindri wadjo tekeleza wandru wadunga ye matangazo, surtout nde ma supporters wahe Cœlacanthes, wako handze Cœlacanthes, apvo yaka unu mpira ulindiwao kabisa, na Wakomori wontsi pia, ro walo pvanu ntsi dju, ro walo manga, wanu ngwalindiao, na wadjao le bara la Afrika, ngwalindiao, apvo yaka, yeka i Komori ihundru ushindzi, apvo ngiyo isa, ngedjo henda harumwa le kopwa la dhahabu lahe Afrika, inu rambao Coupe d'Afrique des Nations. Bwana Eli Djindjuma, ye suhe yaho hindri? Pvanu badala ukana mi mtrangazadji mi Mkomori. Mi Mkomori, hama nda mi, hama nda wali ya Dunkuba, hama mndru djina, hama mndru wasaya. Tsidjandza rishindi. Ino ndrongo ya handani. Esa hama nde heli le swala ukana usa pvanu. Ye manufaa Komori djo hundre ndrini. Mimi leo, baanda maha 10, au maha 9 ya hazi. Eka itsimundre shabaha, shwenda naone Coupe d'Afrique. Nifanya hazi nuyo, yo neema, yo shabaha shibu uko, heni mtrangazadji wa heni ntsi, katsina shabaha isho. Na mimi leo mathalani ngamina yakini, uko eke Komori mwendo harumwa Coupe d'Afrique, eka tsi mtrangazadji wa raru, tsi wa nne, sha mndru ka wa tsanu. Ela he mndru katsi za mvuha wema, sha ngamdjo henda. Ngapvo iyo kaya, tsidjwandze matsi rishinde, ili ye ntsi ribadili namna ufikiri. Hama nde d'abord zihadiso pvanu, leo ribasha mbe sina ntsu 20 takriban ne matsi, sisi alwata ndjana rizandziha, maudu mkini rizandzihe, Facebook FM. Neze radio zi alikiana una nyitsa nyinga rizihadiso leo, yoyo kafeti, ntsi ya pvanu wafikiri ndrongo zindro djina, ni mndru kufikiri namna djo hundra ze 400 zaidi au mfulana mndru tutu, eka maduka la maana, au duka la Elder, au duka la Djoma, au Volovolo, ça dépend. Ngapvo iyo ka, wandru fikiri namna ndzima. Fanikia wandru pia le wa Komori, nde namna hindru adjo kanda aone matsi, adjo kukansa ya aone matsi, ne tartibu ndri nidjo kushinda. Iyo leo, iyo ndrongo nkuu kotsi djo zihutadjia. Asa ndo ka watrangazadji leo, parce que mimi ntsurongoa ya mndru, sha wao ndo wana marifanyao hazi, ngamrongoa shabaha shinu niesheleze ze wapanga we matsi ukana, ya juzi mathalani ngapvo wandru wendji watsuka walalikiwa, mi mda mi ndjakana lalikiwa. Tsidjwandza le wambe se wake mdjambe ndri ne shikomori. watafiti ndro, wangalie ndopvi yalaiki yalalikiwa en tant que mtrangazadji, ndopvi yalaiki yalalikiwa en tant que dhwamana au mndru wahe daula, wandru wende, hesa pvanu, yo kiri waka maduwaza, pvanu sahau yo ya shibinadamu. Sha wakati mndru djo dhwamani yaka zinu zitswala tswala, ngamfikiri ka inu match djo koka tarehi, na tarehi maalum harumwa entsi yahatru, il faut wandru ko wastahiki, wahanyise, wakati wa furaha wone tarehi iyo, wake yapvo. Asali ya dunku pvanu kana, pvanu, CAF, ne fédération ya pvaha, waroha harumwa mva ukaye match mkini, ikaye watsina mndru ho terrain. Badala wandru mathala made ya juzi, wandru 500 wadjo lalikwa wende wangalie. Eka itsoka ye karari yerengwa, lazimu heni Mkomori ya istehi. Eka ndo amba watsende terrain, wandru watsende, wabashe wa malahoni, watsabalie ne bonzami, wa suivre match. Hesa, wo mna ndrongo mtiti, kwedjo tsongesa leo na tse match, kadja mba harumwa terrain leo, wandru wake mathala 500, ngapvo commissaire wa pewu yadja yapvo. Hadja hashindi hawazo wandru. Hawono ko wandru wadja iho ngozi zili, hadjo djo fanya le katiba ya beshe CAF, la tse match. Leo tsidjo hutadjia Wakomori, pvanu eni mndru hadjo ndza one ekipu, eni mndru hadjo ndza ke mwandzani wa Selemani, eni mndru hadjo ndza ke mwandzani wa Amiri, ya tire foto na Fadu, eni mndru hadjo ndza ya djihundre ho mbani mwahe tarehi iyo. Sha, eka ho mtsengelezo hatru, si maranya, harumwa ekipu ngidjo ko dhuru ye ekipu harumwa ze hazi wadjo ko fanya, lazimu ridjuzulu, na ze ndrongo zo zipvire ndro. Hesa pvanu o kweli, ya mtsona huna, utsomba kaya ni mndru ya hafa mathalani, ya dziwa ne famiyi ya uno mdji. Sha mndru ya fa hunu apvaha, hata nuwa kawo ndjirani wakati kawaida kwatsuka ye corona. Donc yo, izo consignes kwandru wabidi wazirespecte. Wandru warespecte wo ekipu wayandzao, ibidi wandru wazieshele ukana idjo kiri zidhuru ze ekipu wafanya pia, baanda mahamili ya hazi. Na yo nde ndrongo ndo muhimu leo, ka yamba wandru watsende o terrain, wandru watsende, ngasina inshabaha. Ne hawasuka na ORTC ze match wapvirao, za heso la kantipa zipvirao hundani, ngwazipvitsao, wanu wadjudjo fanya tartibu, wandru wanu mabarazani hao, mo lakuruni hao, mo jardin hao, ne wandru watsisa mpanya ekipu, eka wandru wazilo watsende mo terrain. Hatimizile suala laho ilo, ndo kaya pvanu, ngamdjo enda na ushahidi ndizo wakati Coupe du Monde yaka urelwa Afrique du Sud. Mwaha, au mezi 6 ne Coupe du Monde urelwa, heni djumwa, wadova ye tenue yahe Bafana Bafana, tenue yahao ya zinzano, heni djumwa, ramndru haza biro, ramtrangazadji, wadova wakofanya kampanya ili. Sisi alwatwani ngado udjinike jukumu iyo ka mfumo, rahe match djarelwa, riparo Wakomori, heni mndru lambe ndo ya mndru tutu, eka ne beramu, ka mfulana, ka nkandu, ya itowe, ili ronese msharikiano wahatru, ndasi ne ekipu ya mataifa, idjo kurende, irenda sina daula Togo. Marahaba mendji, bwana mtrangazadji wa sport wahe le gazeti la twaifa la Al Watwan, bwana Eledine Djuma. Apvo yakaya leo, ukubali udja udjibu masuala yahe Facebook FM. Masuala ikao ngahusuo mpira wa mndru uliliwao baina yahe Komori ne Togo, idjoka urelwa ye tarehi 25 yaho mwezi wa mars, mwaha 2021, harumwa eshiwandza sha mataifa sha iho Maluzini. Ewa nge bwana Eledine Djuma, ndo weshila marahaba hapvo yaka heni wakati rautsaha uliho ndeza ndrongo za sport zinu uzidjuwa halisi, wende mtrangazadji uko uhafilihanizo, ili ridje rihadisi harumwa ye masuala ya sport, we urikubalia, udja hudjibu, huonesa ye namna ye Komori wadjitayarisha, wadja huonesa ze retombées zidjo hundriha, eka ye Komori iqualifié harumwa ye Coupe d'Afrique des Nations, wadja urihuzisa le suala eka ngwadjoka réajustement, huonesa ukao halisi dawe ne madhwamana, wadja huonesa namna ye fédération wadjipangao harumwa mpira wa mndru, ewa nge ndo womba Mungu ye Komori iwaswili harumwa ye Coupe d'Afrique des Nations. Hauka mpira wa mndru yo nde mbahi ndo ndzima itsanganya wa Komori, haukaya eka ridjo tunde maha mwiso yanu, ala alhakika, heni ndrongo, wala ngwavurao hunu, wala ngwavurao hunu, sha mpira wa mndru kantsi uka, yo nde mbahi ndo ndzima itsanganya wa Komori, heni usiku esela kantsi warao, sha Mkomori, nake ola janibu wa siasa kadha, ola nge opposition, ola nge sirikali, Sha wandru pia wanu tsanganyiha Igomwini, ili ushangire Cœlacanthes. Epvo nge marahaba mendji na mumba Mngu ridje ronane makati yadjao, ze djamaa pia salamu, وما توفيقي إلا بالله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء.